Sidna Ɛisa itteddu yettbeccir lexbar n lxir n tgeldit n Sidi Ṛebbi, si temdint ɣer tayeḍ, si taddart ɣer tayeḍ. 12-nni n yinelmaden-is ddan yid-s. Ddant daɣen kra n tilawin i yesseḥla si lehlakat-nsent, tid iwumi yessufeɣ leǧnun. Tella gar-asent Meryem iwumi qqaren Tamagdalit, ittwasellken si sebɛa n leǧnun, akked Yuna tameṭṭut n Cuza, lewkil n ugellid Hiṛudus, Suzana akked tilawin nniḍen i ten-ittɛawanen s wayen sɛant. Lɣaci usan-d seg waṭas n tudrin. Mi d-nnejmaɛen ɣur-s, Sidna Ɛisa yewwi-yasen-d lemtel-agi. Yiwen ufellaḥ iffeɣ ad izreɛ irden. Mi izerreɛ, kra n iɛeqqayen ɣlin ɣer ubrid, ttwarekḍen yerna ččan-ten yifrax n igenni. Amur nniḍen n zerriɛa yeɣli gar yidɣaɣen. Mi d-temɣi, teqqur imi xuṣṣen waman. Amur nniḍen yeɣli daɣen gar isennanen. Mi d-temɣi zerriɛa, mɣin-d yid-s isennanen, ɣummen-tt. Amur nniḍen daɣen yeɣli deg wakal lɛali. Mi d-temɣi, mkul aɛeqqa yefka-d 100. Mi d-yenna ayagi, iɛeggeḍ yenna: "Win yesɛan imeẓẓuɣen, isel-d." Inelmaden-is ssutren-as d acu i d lmeɛna n lemtel-agi. Yerra-yasen: "Kunwi yettunefk-awen-d ad tissinem lbaḍna n tgeldit n Ṛebbi, ma d wiyaḍ ittunefk-asen-d ad tt-issinen s lemtul kan, iwakken ɣas ad ẓren s wallen-nsen ur ttwalin ara, ɣas ma slan ur fehhmen ara." Atah lmeɛna n lemtel-agi. Zerriɛa d awal n Ṛebbi. Llan kra n yimdanen ttemcabin ɣer ubrid-nni anda teɣli zerriɛa. Mi ara slen i wawal, cciṭan ad d-yas ad t-iqleɛ seg wulawen-nsen, iwakken ur ttamnen, ur ttwasellaken. Wiyaḍ ttemcabin ɣer wakal yeččuren d idɣaɣen. Mi ara slen i wawal, ad t-qeblen s lferḥ, lameɛna ur t-ttaǧǧan ara ad iger iẓuran. Imiren kan ad amnen, mi ara d-yas lweqt n ujerreb, ttuɣalen ɣer deffir. Ayen yeɣlin gar isennanen d wid isellen i wawal, meɛna mi ara d-imɣi ur igemmi ara deg-sen, axaṭer ttaǧǧan anezgum d rrbeḥ akked zzhu n ddunit ad iɣumm awal-nni. Ma d ayen yettwazerɛen deg wakal lɛali, d wid isellen i wawal s wul yeṣfan d nneyya, ḥerrzen-t yerna ttaǧǧan-d lxir s ṣṣber-nsen. Yiwen ur iceɛɛel taftilt iwakken ad tt-iɣumm s lḥila neɣ ad tt-issedreg, lameɛna ad tt-issers ɣef lmeṣbaḥ, iwakken kra n win ara d-ikecmen ad iwali tafat. Kra n wayen yeffren ad d-iban, kra n wayen yellan di ṭṭlam ad t-id-tesban tafat. Ɛasset iman-nwen ihi ɣef wayen i tsellem, axaṭer win i iḥerzen ayen yesɛa ad s-nernu, ma d win ur nḥerrez ara ad s-ittwakkes ula d ayen i iɣil yesɛa. Yemma-s d watmaten n Sidna Ɛisa usan-d ad t-ẓren, meɛna ur zmiren ara ad qerrben ɣur-s, imi aṭas n lɣaci i yellan dinna. Ssawḍen-as lexbar, nnan-as: "A Sidi, yemma-k d watmaten-ik atnan di berra, bɣan ad k-ẓren." Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Yemma d watmaten-iw d widak ismeḥsisen i wawal n Ṛebbi yerna ttabaɛen-t." Yiwen wass, Sidna Ɛisa yuli ɣer yiwet n teflukt, netta d yinelmaden-is. Yenna-yasen: "Iyyaw ad nezgret ɣer tama nniḍen n lebḥer n Jlili." Dɣa ruḥen. Mi teddun ɣef waman, Sidna Ɛisa yeṭṭes. Yekker-d waḍu iǧehden di lebḥer, taflukt tebda tettaččar d aman. Ikcem-iten lxuf ameqqran. inelmaden qerrben ɣur-s, ssekren-t-id, nnan-as: "A Sidi, a Sidi, atan ad neɣreq." Yekker-d, dɣa yumeṛ i waḍu d lemwaji ad ḥebsen. Imiren kan, ters-d talwit. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Anida-t liman-nwen?" Tɛeǧǧben, ttergigin, qqaren wway-gar-asen: "Anwa-t wagi? Izmer ad yefk lameṛ i waḍu d lebḥeṛ, yerna ttaɣen-as awal." Wwḍen ɣer tama nniḍen n lebḥeṛ, ɣer tmurt n Iǧiraziyen iqublen tamurt n Jlili. Mi d-yers Sidna Ɛisa, ataya yusa-d ɣur-s yiwen n wergaz n taddart-nni. Melken-t waṭas n leǧnun. Acḥal ur yelsi llebsa, ur yezdiɣ axxam, yettɛic di tmeqbert gar iẓekwan. Mi iwala Sidna Ɛisa, yeɣli ɣer iḍarren-is, iɛeggeḍ, yenna: "D acu i tebɣiḍ ɣur-i, a Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen? Di leɛnaya-k, ur iyi-ttɛettib ara." Yenna-yas-d akka, axaṭer Sidna Ɛisa yefka lameṛ i uṛuḥani i t-izedɣen ad iffeɣ seg-s. Acḥal d abrid i s-cudden ifassen d iḍarren s ssnasel, netta isseɣras-itent. Yerna aṛuḥani-nni yezzuɣur-it ɣer imukan yexlan. Sidna Ɛisa isteqsa-t, yenna-yas: "Isem-ik?" Yerra-yas-d: "Tarbaɛt." Yenna-yas-d akka, axaṭer aṭas n leǧnun i t-izedɣen. Ttḥellilen Sidna Ɛisa ur ten-ittceggiɛ ara ɣer yimukan n ṭṭlam. Tella dinna yiwet n tqeṭɛit tameqqrant n yilfan, kessen deg yiwet n tiɣilt. Leǧnun-nni ttḥellilen Sidna Ɛisa ad ten-yeǧǧ ad kecmen deg yilfan-nni. Sidna Ɛisa iserreḥ-asen. Imiren, ffɣen seg urgaz-nni, kecmen deg yilfan. Grarben seg yixef n tiɣilt ɣer lebḥer, ɣerqen. Imeksawen-nsen mi walan ayen yeḍran, uzzlen ɣer taddart d lexlawi ad ssiwḍen lexbar. Usan-d lɣaci ɣer Sidna Ɛisa, ufan-d argaz-nni i seg d-ffɣen leǧnun, yeqqim ɣer iḍarren-is, yuɣal-d ɣer leɛqel-is, yelsa llebsa. Wehmen akk, u tekcem-iten tugdi. Wid iḥeḍren i wayen yeḍran, ḥkan amek yettwasellek umeǧnun-nni. Imezdaɣ n tmurt uggaden, dɣa ssutren i Sidna Ɛisa ad ibeɛɛed fell-asen. Sidna Ɛisa yuli ɣer teflukt i wakken ad iruḥ. Argaz-nni i seg d-ffɣen leǧnun, issuter ad t-yeǧǧ ad yeddu yid-s. Meɛna Sidna Ɛisa yenna-yas: "Uɣal ɣer uxxam-ik, teḥkuḍ ayen akk i k-yexdem Sidi Ṛebbi." Argaz-nni iruḥ, ikcem ɣer taddart, yeḥka merra ayen i s-ixdem Sidna Ɛisa. Mi d-yuɣal Sidna Ɛisa, lɣaci merra i t-ittrajun mmugren-t-id. Yewweḍ-d yiwen wergaz isem-is Jayrus, d ameqqran n lǧameɛ. Yeɣli ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, yettḥellil deg-s i wakken ad iddu ɣer uxxam-is, axaṭer yesɛa yelli-s 12 yiseggasen di leɛmer-is, tettmettat, yerna anagar nettat i yesɛa. Akken iteddu Sidna Ɛisa ɣer dinna, ḥerṣen-t-id lɣaci si mkul lǧiha. Tella dinna yiwet n tmeṭṭut ihelken, 12 iseggasen nettat tessaq d idammen. Texṣer ayen akk tesɛa ɣer ṭṭebba, yiwen ur tt-isseḥla. Tekka-d deffir Sidna Ɛisa, teḍleq afus-is, tennul iri n ubernus-is, imiren kan teḥla, ḥebsen idammen-nni. Sidna Ɛisa yenṭeq yenna: "Anwa akka i yi-d-innulen?" Imi ssusmen merra, Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, lɣaci yezzi-yak-d yerna iḥreṣ-ik-id si mkul tama, kečč teqqareḍ anwa i k-d-innulen?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Yella yiwen i yi-d-innulen, axaṭer ḥusseɣ i kra n tezmert teffeɣ seg-i." Tameṭṭut-nni mi twala ulamek ara teffer, tusa-d tettergigi, teɣli ɣer yiḍarren n Sidna Ɛisa. Teḥka-d zdat n lɣaci merra acuɣer i t-tennul d wamek teḥla imiren kan si lehlak-is. Sidna Ɛisa yenna-yas: "A yelli, imi tumneḍ yis-i, teḥliḍ, ruḥ di talwit." Mazal-it ihedder, ata yiwen wergaz yusa-d seg uxxam n Jayrus, yiwi-yas-d lexber-agi: Yelli-k temmut, ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa mi s-yesla i urgaz-nni, yenna i Jayrus: Ur ttaggad ara, amen kan, yelli-k ad teslek. Mi yewweḍ ɣer uxxam, ur yeǧǧi yiwen ad ikcem yid-s, anagar Buṭrus, Yuḥenna, Yeɛqub akked baba-s d yemma-s n teqcict-nni. Wid yellan dinna ttrun akk ttɣerriden fell-as. Sidna Ɛisa yenna-yasen: Beṛka-ken imeṭṭawen, taqcict ur temmut ara, d iḍes i teṭṭes. Nutni ugin ad s-d-ḥessen imi ẓran taqcict temmut. Sidna Ɛisa yeṭṭef-itt-id seg ufus, yenna-yas s taɣect ɛlayen: A taqcict, kker! Imiren kan, yuɣal-itt-id ṛṛuḥ, tekker-d. Sidna Ɛisa yumeṛ ad s-fken ayen ara tečč. Imawlan-is wehmen. Sidna Ɛisa iweṣṣa-ten ur ttɛawaden i yiwen ayen yeḍran.